Pamiarsa, Kabupaten Buleleng mawali manggih prestasi panglestari budaya. Pahan kebudayaan saking Buleleng resmi kaunggahang dados warisan budaya tak benda WBTB Indonesia warsa 2025 olih Kementerian Kebudayaan, inggih punika tari Baris Bedug ring Kelurahan Banyuning, Kecamatan Buleleng. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng, Nyoman Wisandika maosang, ring sajeroning pamarginnyane muatang galah sane sue, ngawit ring panguntat warsa 2024 nglintangin verifikasi, ngejangkepin narawakya, kantos sidang penetapan ring Kementerian Kebudayaan. Tradisi inucap maderbe keunikan, ceciren lokal, sane nenten kapanggih ring wewidangan tiosan, sane dados pamidabdab utama kaunggahang dados WBTB. Tari Baris Bedug madue keunikan ring puntalan kain ring tundun pragina, sane madue cihna ring pamargin upacara ngaben, sesolahan inucap kasolahang olih petang diri ring upacara tedun sawa. Ring sajeroning ngunggahang WBTB puniki, nenten sida kaicen majeng dresta sane sampun ical, sakewanten dresta inucap kantun becik kamargiang kantos mangkin ring tengahing krama, tur ajeg kamargiang nglantur. Malarapan kawentenan inucap, wilangan WBTB sane kaduenang Kabupaten Buleleng, rauh mangkin wenten plekutus unsur budaya. Dinas Kebudayaan taler ajeg ngajuang unsur budaya tiosan antuk kaunggahang dados WBTB utawi cagar budaya. Nyabran warsa, Buleleng ngusulang inggihan saking jantra tradisional, ritus, wiadin karya budaya tiosan. Yeser Yuli, Bali TV.